Haimena je hegî ma yi zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai hebaikeu hezie 11, sum mai hegî kedeirei nsa zieme ka gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene Moreh ge curfew kai ze bambe ze Tengnoupal District gu administrationme ne luto ne lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Moreh ge curfew kai ze bambe luto ra hang Tengnoupal District Magistrate DM Krishan Kumar ne order langpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai kelo ze ai Moreh ge curfew ze luto nu lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge swine flu kebak kanrabe herarit southern part of Manipur pebâm kecham cham ge teidau dibe ziegene Imphal City hechaiki ramme ge chuna kebak zi mi ze seukeu de lei ze kacheu de lei. Tingtie ge 380 ne zuabe ze kebak kanrabe swine flu herarit deitau dibe ziegene supermarket Lamphel zaine Imphal West ge ze kebak zi pehit riak kat ge 180 ne zua ze la de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Golaghat District ge Central Reserve Police Force, CRPF sipai mina hangkat perunne pe gu gimi ne pechu kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze nzenai hebaikeu hezie 10 dam mai ge Uriangat Sector C ge lei ze kacheu de lei. Zaine chige CRPF sipai mina hangkat perunne pe gu gimi ne pechu kapchatbe peu zi ze Gulab Hussain, zai pa ze Assam Barpeta District Pakabetbari kelo ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai Gulab Hussain CRPF sipai mina hangkatpeu ne perunne pechu ndaitewbei ne gimi ne kapchat mei kacheube lam ge ze chuna chî merei lei kagene investigation ze lu la lei ze sa lei. Zai Myanmar kedei Northern Myanmar kacheube bam ge Myanmar junta sipaime ramme ne strike, ziemmename ramme penui ki ngga ze bam kanduibe bam relief camp ge bomb tokeu ze puakpatbe gene mina hang 29me chai de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang 29me chaibe ze kechîngme zaine henapoine ramme lei ze sa lei. Zai chi Myanmar junta sipaime ramme ne ziemmename ramme penui ki ngga ze bam kanduibe relief camp je nchat ze bomb tokeu kau lei ze AFPme ne sa lei. Zaine Arnold gu film pie gaime leina chi gu lei, Arnold gu Bodyguard tewbepeu Arnold gu film ge Israel mpeu James Bond lei ze chuna Hamas hênamkiangna sipaime ramme je nggi ze Israel kedei tingkang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai James Bond ze M16 agent ge lamui. Zaine James Bond M16 agent ge chuna Hamas hênamkiangna sipaime ramme je nggi ze bam ze sipaime beibe ne mak ze kagene film gu actor beibe ne lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Bihar State ge kedeirei countries pebâm kechâm châm gene nruipoine pui chang 70 riâ tat tibe season tinglum ting ge limwang ai de lei ze kacheu de lei. Zai Bihar State ge kedeirei countries pebâm kechâm châm gene nruipoine be ze kechâm châmbe pui chang 70 riâ tat tibe season tinglum ting ge limwang gaibe lam ge ze Forest and Wildlife Departmentme ne changkeu makbe bam wetland be bam 76 state district 26 ge survey tew ze pie rua gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Forest and Wildlife Departmentme ne sa ze Siberia gene zaine Eastern European countries gene nruipoine be ze kechâm châmbe Bihar State changkeu makbe bam wetland ge ze winter season heta ting makum tingkum 2024 kezingkeu riâ kechangbe ge nruipoine be ze kechâm châmbe gekie ze limwang gu rei lei ze du kacheu de lei. Zai Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime nai Israelme hereitew ze bambe lam ge United States of Americame ne Iranme je herei ge ze kezau mak ra kebuak mak ra hangge mâ nting ra warning pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai US Top General Charles Q Brown zaine Chairman of the Joint Chief of the Staff ne sa ze, chuna Israelme nai Hamasme hereitew ze bambe lam ge Iranme kezau mak ze tanbia di zeine penui hangge i gu lei ze kacheu de lei. Zai United States gu Chairman of the Joint Chief of the Staff ne sa ze Israel kedei ge hereitewbe ze lu gai lak lei chipau ziegene Iranme je herei ge kezau mak ze tanbia di zaine i gu lei ze kacheu de lei. Mâ nsapaume ramme ziemmena gekieme ne kacheu de lei, chuna Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime nai Israelme hereitewbe ge ze Iranme ne Hamas hênamkiangna sipaime hangge Israelme je hereitew ze nggi ra hangge hereimerua ze kanga lei kacheube ze du seu de lei. Zaine Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime ramme ne herei tewgutbe lam gene ziemmename ramme ka'nzeube zaine kahereibe gene penui keringbe ngga gai mak ra zaine penui keringbe nripat chi le ra hangge penui ki-ki ge tewbe zaine sakbe mero ramme ze ludang ze lamui lei. Jerusalem ge kebamme ziemmename ramme gekieme ramme ne lei ze tewbe sakbe mero ramme penui ki ge ludang ra hangge mâ kahechaibe ki supermarket ge du ziemmena ngie lak sang ze lamui. Zai Indiame ramme ne lei ze chuna Israel kedei ge lunghereu sang ze pelak gulak ze ntaudime ramme ne lei ze tewbe zaine sakbe mero ramme ze ludang ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime ne herei tewgutbe lam ge ze Hamas hênamkiangna sipaime ruge besuitewme ramme ne sa ze mâ tewtew zu herei ze sau mak ku lei, herei ze tew nti sang ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene ngkime kiebe bam ge tribal Kuki hezatme gu chaidime gu kechaipum chuna riat chang ze Imphal reheuki ge teitat mak ze bambe teitat ra hangge Committee on Tribal Unity Kangpokpime ne kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime benai Israelme hereitewbe lam ge Israel sipaime ne sa ze Hamas hênamkiangna sipaime chaidime gu kechaipum chuna Israel kedei ge chang kat ze haî mengeu riâ ngaudau chang de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gu Defence Force ne sa ze chuna Hamas hênamkiangna sipaime Israel kedei ge hereitewgutme je pebâm bam haî na riâ gu runne target tew ze penui ne nggi gai rei de lei ze kacheu de lei. Kagene nggi wang kakdaibe ge penui mâ nting ze hing ra hangge ze hekuâ kechibe ne penui je chichang gai gu lei ze kacheu lei. Zai Israel kedei ge chuna kakleube kakebuakbe kedibe pe ze hereitewbe ziegene Indiaram Delhi ge Israelme besuitewme bamme Israel Embassyme je Indiaram police sipaime ramme ne rei ntip sang ze la lei ze kacheu de lei, kakebuakbe kakleube pat ra hangge hingbe ziegene. Zai Israel kedei ge hereitewbe lam gene Nepals kedeime mina hangkereu Nepaleseme ze du tewchat ni de lei ze Nepals kedei gu Foreign Ministry ne sa lei. Zai Nepals kedeime mina hangkereume Israel Southern kacheube bam ge Israelme nai Hamas hênamkiangna sipaime hereitewbe lam gene tewchat nime mina hangkereume peireige Indiame ne lei ze penui lung gailakbe sam salia gai de lei. Zai Nepal kedei gu Foreign Ministry ne sa ze Nepals kedeime Nepaleseme mina chang medai ze haî mengeu riame Israel kedei ge mâtâtew ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Israel kedei ge Hamas hênamkiangna sipaime ne hereitewgutbe lam gene Israel sipaime ramme ne herei kakdai ze penui gu herei nei limbung tei lu ze Palestine kedei Gaza Strip kacheube bam ge Hamas hênamkiangna sipaime bam ramme je nggi ze penui gu herei nei limbung ne bomb kedi-kedibe ramme tuakeu ze puakpatbe gene Palestine kedeime mâ nsapaume journalist mina hangkat reporters mâ nsapaube hi gene bomb tuakeu ze puakpat ze chai di de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai hebaikeu hezie 11 sum mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.